Ezekiel bung 41. Huan temple ah a hon pi lut a, a bangkate a teh a, a sik tuak ah tong guk a sah tuaktuak a om a, huai tuh biakbuk vailam chia ahi. Huan a lutna tong 10 a za ahi a, a sik tuak ah bangkate tong nga tuaktuak ahi a, huan a nunglam a teh a, a dunglam tong 10 leh a vailam tong 20 ahi. Dantan sungnung ah a lut a, a lutna bangkate tong nih a sah tuaktuak ahi a, a lutna tong guk a za ahi a, a lutna bangte tong khat, a lutna bangkate tong sagih tuaktuak ahi. Dantan sungnung a teh a, a sungpi ban ah a dunglam tong 20 ahi a, temple kantan a vailam leng tong 20 ahi. Huan ka kiangah, "Hiai mun siangthou pen ahi," a hon chi hi. Temple bang lam doh a, pindan lamte. Huan a temple bang a teh a, tong guk a sah ahi. Huan temple sik chih ah dantan tong li a za chiat a om hi. Huan chial thumte a pang dantante a om ua, huchiin huailai a letkipna a neih theihlouhna ding un temple bang a letkipna neilou in, huchiin a pang dantante a hong san hiaihiai in, a za semsem a, temple a zuih touh ziakin a kimvel in a sungpi a naih hulhul hi. Huchiin dantan nuainung pen a kipan a tungnung pen pha a pai dingin a lai a kantan ding ahi. Huan temple kim ah suanglep vum a om in ka mu a, a pang dantan suangphum tehna chiang tung guk hial a sau tan a sang ahi. Pang dantan polam bang tong nga a sah ahi. Temple pang dantan polam bang banah tong nga a awl lai hi. Inpi suanglep vum leh temple huang sung dantante kikal a kimvel in tong 20 a za ahi. Pang dantan kongkhakte mun awng lam a hon ahi a, khat in mal lam, a dang khat in sim lam a nga a, a kim a mun awng tong nga a za ahi. Tumlam a in, huan tumlam a phaitam khenkhiakna lam nga in tong 70 a za ahi. Huai in bang a kim in tong nga a sah vek, a kim in tong nga a sah vek ahi a, a dung tong 90 ahi. Temple let dan a vek a teh sipsip ahi. Huan temple a teh a, a tong 100 a sau ahi. In phaitam mun awng leh huai temple bang sahdan simtel in tong 100 ahi nawn hi. Temple kongtual mun awng tong 100 a sau ahi. Huan a phaitam mun awng khen in dunglam a teh a, a pang tuak a bangte huap in tong 100 ahi. Temple zatdan tehna. Huan a sungpite tohlet khuam neute polam sumtawngte singpek in a thuap a, a thum un a kimvel in hon theih louh tohlet leh inchial a nei a, inpi lutna kongpi tan in a pial khang akipan tohlet pha a, a pum a singpek a thuap hi. Tohlet leng thuap ahi lai a, kongpi lutungte dantan sungnung tanpha leh a polam toh bang tengteng sunglam leh polam tan in, huaite cherub limte leh tumsing limte a zep ahi a, cherub leh cherub kikal ah tumsing a om zel a, cherubte mai nih a nei chiat uhi. Mihing mel bangin a langkhat ah tumsing lam a nga a, humpinelkai tuailai mel bangin a langkhat in tumsing lam a nga nawn hi. Hiaite temple kimvel vekin a gelh uhi. A pialkhang akipanin kongpi tungphain cherub leh tumsing lim a zep vek ahi. Temple bang bel huchi vek ahi a. Sing maitam, temple kongpi biangkhuamte tuh a zat kibang uhi. Mun siangthou ma ah sing a bawl maitam bangtak a om hi. Tong 3 a sang, tong 2 a za, a ningte, a tawte leh a pangte sing a bawl vek ahi. Huan aman ka kiangah, "Hiai Toupa ma a dohkan ahi," a chi hi. Kongkhakte. Temple leh mun siangthou in kongkhak nih tuaktuak a nei hi. Kongkhak in phel nih a nei tuaktuak a, a phel khat bel khep theih chiat ahi. Kongkhak khat ah phel nih, a dang ah phel nih a nei hi. Bang a a gelh mah bang un temple kongkhakte ah cherub leh tumsing lim a gelh chiat uh lai ua, sumtawng pua ah singpek sah mahmah a phalh uhi. Huan sumtawng bang langtuakte leh singpek phalhte ah tohlet hon theih louh leh tumsing lim a om lai a, a temple pang dantan leh singpek phalh leng huchibang mah ahi.